Afer Faber gant Jakez Erwan Mouton. Lodenn gentañ. Harzet trumm e oa bet red an amzer. Diaes e oa bezañ d'an den a oa mestr war e amzer. Dilabour edo. Ne oa ket bet taolet er-maez eus e gelaouenn en abeg d'un ezfredadur armerzhel, met en abeg d'un ezfredadur raktal. Ne soñje ket dezhañ e oa e batron ur bastard avat. P'en doa dic'hopret anezhañ en doa ur penn da bompañ kaoc'h, pezh a dalve kement hag e oa nec'het. N'en doa ket displeget dezhañ kennebeut all perak e oa bet foutet kuit. Met gouzout a ouie mat Edwin ar rak hag ar perak. N'en doa ket c'hoant da valañ soñjoù du d'ar poent-se. War ar pourmen edo a-hed lenn ar birotekniezh. Bez' e oa ur c'hozhiad hag a oa o reiñ tammoù bara d'an evned. Hag aze e oant holl bodet en-dro dezhañ. An eler, tres warno bezañ lorc'hus ha dismegañsus, prest da gregiñ e neb a ye re dost dezho. Ar jualenned, an houidi a rampe o genoù. Bep taol ma wele houidi en deveze c'hoant da c'hoarzhiñ. Un doare droch-menez-Are o deveze da vale en ur jorgellat evel tud teuc'h. Ha bep taol ma leusken ur c'hi e soñje e tiskordent da c'hoarzhin. Saludiñ a reas an den kozh. Ne oa nemet tud war an oad o vale d'an eur-se. Gwechoù all e veze magorezed gant bugaligoù. Lakaet diaes edo. Iskis e oa gwelet un den en e feur gant boazamantoù ur c'hozhiad, rak bemdez ez ae d'ober un tammig tro. Ne c'helle ket chom bac'het en e di. Edo o klask e vab Mael. Abaoe ma oa dispartiet Edwin diouzh e wreg Anna ne felle ket da hennezh chom gant e dad. Ha gwir e oa n'en doa ket graet kalz war e dro ken tapet ma oa bet gant e labour. Biskoazh ne oa en em zalc'het evel ur gwir dad. N'en doa ket c'hoariet gantañ pa oa mous. N'en doa rannet tost netra gantañ. Atav e veze war ar barr. Ha bremañ e tistroe Mael an dorzh d'ar gêr d'e dad. Ne felle ket dezhañ gwelet anezhañ. Abaoe ma oa dilabour en doa ezhomm bras da santout bezañs e vab. Met re ziwezhat e oa. En tu all d'al lenn e welas o doa diskaret kalz a wez. Distrouezhet o doa ar c'hlann ha bremañ ne chome nemet ur savenn douar noazh. Gant ar glaoueier e rae amañ e vefe skaret buan. Gwir eo ne oa ket nec'het an arme gant an ekologiezh. War ur stad a evezh e oa an arme er mare-mañ. Ar sizhun dremenet en doa kejet gant ur bagad soudarded armet gant mitrailherezioù. Goulennet en doa ur sarjant digantañ ha gwelet en doa ur strollad lezluel gwisket e du. Estreget jualenned ar retretidi n'en doa gwelet penn kristen ebet gwisket e du. Ne oa nemet ur bleustradeg. Met reuz a oa da zont sur-walc'h goude ma oa bet skarzhet ar Gurded eus Norzh Siria ha goude m'o doa an Amerikaned sachet o skasoù evit reiñ plas d'an Durked. Gwir eo n'o doa gwenneg ebet da c'hounit diwar-goust ar Gurded. Hag ouzhpenn-se e veze ar re-se awenet gant ar varksouriezh evit brasañ displijadur ur mondian aet da brezidant. Oc'h adc'hounit e nerzhioù e oa Daech ha prestik e veze taolioù-tarzh nevez en Europa. Pegen iskis e c'helle bezañ ar realpolitik. Traisañ e nesañ e anv an arc'hant hag ar c'heostrategiezh. Lezenn ar re binvidikañ a veze atav ar gwellañ. Lezenn ar re greñvañ a veze atav an hini wellañ. Ur ranngalon e oa evit Edwin avat, rak anavezet en doa ar Gurded. Talvezout a raent muioc'h eget skeudennoù o tont diwar un teulfilm. Pignat a reas gant ar c'hab betek ar c'hoù bihan. Aze e oa kustum Mael da chom da vorisañ gant e vignoned. Gwelout a rez anezho. Lod a oa o vutuniñ, darn a oa o c'hoari gant o zelefon hezoug. En o mesk edo Mael, harpet ouzh e skouter. Nebeut a varvalioù a oa ganto hervez. Aze e oant evel ur bagad lapoused, kludet war un neudenn dredan. Chomet e oa Edwin Bout nepell diouto. Dremmoù tud yaouank o vezañ warnez kuitaat o bugaleaj. Porbolennoù war e ouzo. An akne milliget-se a oa bet ken kemplezhet gantañ pa oa krennard. Dremmwelet e voe gant e vab. Kregiñ a reas hennezh da c'hoarzhin blej. Edo an holl grennarded o sellout outañ bremañ. Lod en em santas oblijet da c'hoarzhin evel Mael. Lod all a voe lakaet diaes, ar merc'hed dreist-holl. Klevet a reas diviz e vab. Va hini kozh eo. Lavaret en doa ar meneg-se war an ton fastet, evel pa vije bet un dra anat. Sur a-walc'h en doa kontet kantikoù seurez diwar e benn. Petra da ober en em c'houlennas Edwin outañ e-unan. Dispegañ ur skouarnad outañ? Biken ne vefe pardonet gantañ. Ha sur a-walc'h e vefe heskinet gant ar justis goude. Lañgachiñ anezhañ? C'hoarzhiñ e-leizh e zen en defe graet Mael ha kemend-all e gompagnuned. Mont a reas kuit neuze un tammig lostok. Tec'hout a reas evit ur wech c'hoazh. Bihan e oa e galon. Tost e oa an dour d'e vilin. Torchañ a reas e fri gant gareneb milgin e stammenn. Dalc'hen en oa bet soñj eus ganedigezh Mael. Kalet-meurbet e oa bet gwilioudiñ e wreg Anna. E-pad ur pennad e oa bet soñjet implijout loaioù gwilioudiñ evit tennañ anezhañ er-maez. Met dont a reas er-maez a-benn ar fin. Edo Edwin en tu all d'ar gwer o heuliañ gwilioù d'e wreg. E-pad ur pennadig en doa soñjet edo-hi o vont d'ober he zalaroù ken kalet ma oa bet an abadenn. Ha setu ar babig o tont, un tolzad kig gwadus ha druzoni. Hag a-daol-trumm e tigoras e zaoulagad. Daoulagad glas-meurbet hag a baras outañ. Piket e voe e galon betek leñvañ. Koulz evurusañ e vuhez e gwirionez. Distreiñ a reas d'ar gêr. Degemeret e voe gant e gazhez. En em stagañ a reas honnezh da viaoual. Ne veze nemet boued war e spered. Bep taol ma kroge da flour anezhi ez ae kuit. Komz a rae outi evel pa vije un den, met psikologiezh ar c'hicher a oa disheñvel diouzh hini an dud hervez. Pa zeue da vezañ ret torr-penn e taole ur werennad dour warni. Tec'hout a rae ar paourkaezh loen neuze. Gwastet e oa bet e vuhez gant e vicher. Un drogach a oa bet evitañ e gwirionez. Freuzet e oa bet e goublad abalamour d'e vicher. Torret e oa bet e zarempredoù gant e vab abalamour d'e vicher. Ha bremañ en em gave dilabour. Pegen godisus e c'helle bezañ ar vuhez. Berzh en doa graet. Pa oa an termen en doa heuliet kentelioù ouzhpenn evit tremen arnodenn ar skiantoù politikel hag aet e oa ar maout gantañ. E-pad pevar bloaz a-renk en doa graet e studioù e Roazhon. Ha lonket e oa bet e yaouankiz gant e studioù en un doare. Ne veze ket o riboulat evel ar brasañ eus ar studierien. N'en doa ket merc'hetet evel ar baotred all a oad gantañ. Loened en oa. Pegeit e oa chomet a-jed ouzh e daol-skrivañ ha plijout a rae dezhañ labourat e gwirionez. Plijout a rae dezhañ leuniañ e empenn, labourat hag ober sportoù, labourat a-lazh-korf ha redek betek koll e anal. Labourat ha roeñviñ war ar mor evel pa veze drailh gantañ. Rak ar vuhez a oa un dichekadenn evitañ. Paour e oa e dud, sakr e oa al labour evito. Ken sakr ha ma c'helle ar relijion bezañ. Neuze e oa bet desavet e mod-se, betek ma welas splann en doa sakrifiet e yaouankiz en ur mod. Ur wech tapet e vestroniezh war ar skiantoù politikel en doa graet ur stummadur e Lannuon e-pad daou vloaz evit bezañ kazetenner. Da gentañ en doa labouret evel oeñsour e-barzh kazetennoù bihan. Trumm e voe sachet evezh gant ur gemennadenn. Bez' e oa ar gelaouenn nevez war-nes bezañ krouet. Anvet e oa An Darvoud. E Brest e oa bet staliet. Ur chañs e oa evitañ peogwir e c'helle chom en e vro hag ober ul labour dedennus ouzhpenn. Mont a reas war ar renk neuze ha digemeret e voe. Diazezet e oa politikerezh an darvoud war glask skoupoù, peadra da sachañ evezh e lennerien. Pezh a dalvez bezañ atav war ar barr ivez. E seurt buhez ne veze plas ebet evit ur familh. Galvet e c'helle bezañ n'eus forzh peur ha ret e oa dezhañ mont gant ur c'harr-nij bennak evit mont da benn pellañ ar bed. Sur a-walc'h e veze frealzus hag entanus seurt buhez evit un den yaouank. Met dre ma tremene ar bloavezhioù e tigreske an entan ivez. Ha distrujet e oa bet e vuhez familh gant e labour. Da gentañ e voe plijet Anna o timeziñ gant un den hag a oa brudet e anv, hag a veze gwelet e benn a-dreñv skramm ar skinwel. Met tamm-ha-tamm e welas splann tu teñval e vrud. Biskoazh pe dost ne veze er gêr. Ha pa veze er gêr edo dirak skramm urzhiataer o echuiñ un tamm labour mallus. Ne gomze nemet diwar-benn e labour. Ne rannent ket o buhez e gwirionez. Kustum e oa Anna da vont d'ar c'houartz pe d'ar studio e Brest gant he mignonezed. Ne rae tost netra er gêr. Ne zipoultrene ket ar salioù, ne rae ket ar skaotaj, ne gegine ket, ne vitede ket. Hag erruout a reas ar pezh a oa tonket da zegouezhout. E anv oa Jean-Louis. Un den 50 vloaz, un den dizimezet. Kejet he doa outañ e-kerzh he c'hentelioù yoga. Bep Yaou ez ae da heul e kentelioù. Da gentañ e oan kustum da doullañ kaoz pa veze echu. Kaozeal diwar-benn traoù dister. Diskredal eo peseurt efed en deus war ar spered. En em santout a ran sederoc'h. Poaniet oa bet kalz goude e dorr-dimeziñ. Ha sikouret en doa ar yoga anezhañ da drec'hiñ e c'hlac'har. Cheñchet en doa e zoareoù ivez. Legumaj a zebre nemetken. Yun a rae ur wech bep miz. Alies e valee diarc'hen. Ha servijet e voe legumaj din-me ha da'm mab evit hor brasañ displijadur. Kregiñ a reas Anna da vale diarc'hen evit santout nerzh ar vamm-douar. Lakaat a rae delioù linad e-barzh ar saladenn. Ha muioc'h-mui e veze kaoz eus Jean-Louis. Lavaret en deus Jean-Louis e oa gwelloc'h e gaset e voen. Jalous e teuen da vezañ. Pa vezen kaset d'an estrenvro da sevel un teulskrid bennak e teue ar soubenn da vezañ trenkoc'h c'hoazh. Mont a raen d'ar studio e Brest evit gwelet ur film bennak. Mont a raen d'ar c'hoarzh e Brest da welet ur pezh-c'hoari bennak pe da selaou ur sonadeg bennak. Mont d'ar poull-neuial asambles, mont da bourmen asambles, lenn ar memes levrioù, mont da vanifestiñ a-enep kemm an hin pe a-enep kreizenn dre gaz Landivizio. Sikour asambles ar repuidi da gaout bod ha boued, hag all hag all. Ur paotr jentil e oa, unan a ouie selaou ar re all, unan a oa kizidik ha denel, hag all hag all. Tra-da-da-da-da, tra-da-da-da-dei. Gwelet em boa anezhañ e-kerzh pred ar yoga e fin ar c'hentelioù da lavaret eo e fin miz Even. Evit ur wech c'hoazh e oa ret debriñ legumaj. Eüruzamant hor boa ar gwir da evañ gwin ruz memestra. Tout an dud a oa aze a oa eus ar renkad etre, anat e oa, intelektualed evit ar braz anezho. Tud hag a glaske ur ster d'o buhez pe a glaske diskuizhañ diouzh gwaskoù ar bed arnevez. N'em boa ket kredet lâret dezho e c'hounezent va zamm kreun diwar gwaskoù ar bed arnevez, dre ma labouren en ur gelaouenn maget gant darvoudoù kri pe dic'houzañvus. Gwelet em boa anezhañ neuze, ar Jean-Louis-se. Un den bras ha treut e oa, ha livet fall evel pep debrer legumaj. Ne glaskas ket astenn ar gaoz gant Anna. Kinniget e voen dezhañ gant va gwreg hiviziken. Stardañ a ris e zorn. Dinerzh e kavis e stard dorn. Fur e voe an abadenn. C'hoarzhet e voe un tammig, kanet e voe zoken, met den ebet ne voe mev. Den ebet ne blantas reuz e-barzh ar voutik. Gwech an amzer e selle an eil ouzh egile, selloù dre laer enta, hogen selloù miliour koulskoude. Anat e teuas ar fed-mañ din, en em garout a raen. Ur garantez blatonek eta, an hini washañ neuze, etre ur gwaz hag a veve e-unanik hag ur vaouez dilezet gant he hanterdiegezh. Mut e voen pa zistrois ganti d'ar gêr. Tevel hag ober, setu ar pezh o doa desket din va c'herent eus Bro-Leon. Gouzout a ouien tevel, met petra a oa da ober? Tamm-ha-tamm e teuas Anna da vezañ diseblant evel pa vijen bet un estren. Diseblant er gêr ha diseblant er gwele. A-wechoù em boa bet c'hoant da deurel ur vlejadenn, met douetañs em boa e vije bet gwall efedus. Pep hini a c'hoarie e roll neuze. Muioc'h-mui e vezen bac'het gant va labour, muioc'h-mui e kave-hi digarezioù evit mont er-maez. Bez' e oa hor mab Mael evel-just. Met d'e soñj ha d'e oad e oamp skolioù kentoc'h. Kavout a rae gwelloc'h chom da ruzañ e kêr gant e genseurted, vi butuniñ pe evañ Coca-Cola mesket gant vodka, eget d'ober faskoat ouzh e re gozh. Klask a ris ober va gwellañ evit plijout dezhi. Ober ar bugud gwech an amzer, da skouer, en ur deurel evezh ouzh he fezhioù dilhad. Dispartiañ mat ar stammennoù diouzh ar bragoù, ober ar skaotaj bep an amzer. Met ne oa ket dousaet evit kement-se. Gant prederouriezh ar yoga he doa desket bezañ distag ouzh pep darvoud. Iskis e oa gwelet pegen buan e c'helle an traoù cheñch. Ar vaouez-se hag am boa stardet em divrec'h a oa deuet da vezañ estren. Ar vaouez-se hag em boa dibabet a-vesk tout ar re all a oa piket he c'halon gant unan all. Ne oan ket mestr war an darvoudoù ken. Gwelloc'h e vije bet din chom er gêr evit adlakaat an traoù en o flom. Met evit ur wech c'hoazh ne oa ket ar voul ganin. Galvet e oan gant va fatron. Diskoachet en doa un afer hag a c'hellfe dont da vezañ ur scoop. Afer Faber an hini oa. Laeret en doa Jean-Louis va gwreg neuze. Ober 'ran gant ar ger laerezh peogwir e vez atav lakaet ar gablusted war unan bennak pa vezer dipitet pe feuket. Met laerezh a reas va mab diwezhatoc'h pa'z eas Anna da vevañ gantañ. Diouzhtu e voe sellet outañ gant ma mab evel ur breur prest da selaou anezhañ, prest da ziskoulmañ e gudennoù. Ne varne ket anezhañ, ne lañgache ket anezhañ. Evidon-me ne oa nemet pilpouserezh ha demagogiezh. Met ar c'hozh loen lous-se en doa gounezet war pep tachenn. Kavout a rae Mael gwelloc'h chom e ti Jean-Louis eget du-mañ, e ti un tad dibalamour ha dilabour. Hini un tad hag a c'hastomme predoù aozet er skinforn ha na gempenne ket e di alies. Un tad malañjerek ha troet d'an diwaskadur hag a lonke dienkrezerioù hag enep-gouvideier.